Muévete. Dale, Candela. Cuidado que se va a quedar la... Pero de ese lado como los sitios. Está buena hacer eso. Normal. Hay que hacer el ritual. Ya no dio Candela. Caguama, cuando Cahuya cogía, mi Macana cogía, Guaytacuacua. Nacho, pero ven acá. Mira, Yudiel, De la buena. si yo pensé que eso era madera. Ya, ahora sí está aprendiendo. Ahora sí. A la carga, con una mano, con la otra. Desde el principio. La batalla de calentamiento. Vamos a ver coge más fuerza del valiente. Señores, a la carga, con una mano, con la otra. La batalla de calentamiento. Vamos a ver la fuerza del valiente. Señores, a la carga, con una mano, con la otra. Debes demostrarlo con tu vida. Si estás contento, vamos a aplaudir. Si estás contento, golpea los pies. Si estás contento, golpea los pies. Si estás contento, debes demostrarlo con tu vida. Si estás contento, golpea los pies. Si caminas hacia el cielo, di amén. Amén. Si caminas hacia el cielo, di amén. Amén. Si caminas hacia el cielo. Demuéstralo con tu vida. Si caminas hacia el cielo, di amén. Amén. Digo bien. Y ahora, no Los tres. Si caminas. Si caminas. Gloria a Dios. Amén. Los tres. Amén. Eso había que haberle abierto una boquita. Sí, por la boquita, Dios es maravilloso, reina desde los cielos son. Su poder y amor grandioso es nuestro Dios. Gran Dios es maravilloso, reina desde los cielos son. Su poder y amor grandioso es nuestro Dios. Otro canto. Es del campamento. Voy por el camino al lugar de gloria. Al lugar de gloria. Voy por el camino al lugar de gloria. Voy por el camino al lugar de gloria. Voy por el camino al lugar de gloria. Ver a Jesús llegar allá. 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 No habrá tristeza del otro lado. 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 Voy por el camino al lugar de gloria. Ver a Jesús llegar allá. No habrá tristeza del otro lado. Voy por el camino al lugar de gloria. ¿Dónde echaste el petróleo? No hay petróleo. No, donde lo echó ahorita. Mira, ven, Vaya los mosquitos. Eso parece una nube. Mira, Javier. Yo le encendí en el medio. Yo le encendí en el medio. Dame que la java. Dame la java. Ahora sí. Ya yo le encendí la hielo de abajo. No, pero sí, eso también. Oye, los sitios. Es que si no cantamos fuerte, no se entiende.
no, ya, prendió. ¡Hay pecho coco, no! Repente coco seca. La chispita voladora. Vamos a cantar, Lady. Espérate, que quiero cantar el corito. Encender mi anhelo es hacer mi Sí, pero ¿por qué es así? Porque ella no puede controlar su cuerpo. todos pueden hay un fuego en mí, encendido. ¿Qué tiene? ¡Ay, Dios mío! Tomando una vela, enciendes otra. Yes. ¿No se lo sabe? Al mundo Pasa Lili Gumba. al mundo demostrará. Arreglará con la santa llama. Encender mi anhelo es hacer mi cuando nos callamos enciende. Mira, viste, te lo dije. Cuando nos callamos. ¡No, yo no cojo! Eso no hace nada. Eso no hace nada. No lo beso. Abuelo, ¿tiene hierba? Déjenlo, no, chicos, no, eso no hace nada. ¿No lo maten? No hace nada. Pobrecito, eso es que estaba ahí metido en la hierba. No lo maten, no lo maten. ¡Mate, Jesús! No voy a matarlo, déjalo. No lo maten. Yo lo cojo, ven. Déjenlo, caballero. Está asustado. dejen, caballero, mátenlo. No. ¡No! ¿Por qué? ¿A ti te gustaría que te mataran? Sí, pero guarda, suéltalo. ¡Déjalo! Suéltalo. No le hagas eso, suéltalo. A verlo. Espérate, déjame traer mira. Yo tengo más cuenta de eso. Si no me metes por dentro, Espérate, aquí No lo valen. Se quemó. Ya lo vi. Ay, pobrecito. Déjame cogerlo. Suéltenlo, caballeros. Suéltenlo. Déjenlo libre. Que ya pasaste. Que se haya quemado, pobre animal. Tiene sangre y todo, mira en la esquina. Eso Adrián, déjalo ir para que viva su vida. ¿Ahora? Es que ya está quemado. ¿Qué más le vas a hacer? Tíralo lejos para que no vaya para allá. No, mija. Revívanlo. Revívanlo. Como la mata esa. Carimba. Caballero, cuide la creación de la creación. Se nos vamos a Yo que lo cogí. Caballero, hace falta que se vayan de ahí. Es más fácil así si te ayudo. Cuidado que tú lo tumbas, Javi, ya. Van a tumbar eso. Cuidado. No enciendan acá. Ya que te eches esa malla. No me hagas tirar si me está echando mucha cosa. Limpita. Esa se muerta de que rolea. Y la igual que la garcía, esa se lo muestra. Claro, para A él no me vamos a dar con permiso.
Échenle agüita. ¿Dónde está? ¿Ya lo botaron? Ricardito. Ah, Juliana se cuenta su pelo. Karen, ven. Sí, sí, sí. Parece que no, Pero el que no se ría lo castigo. Yo voy a mirar quién no se ríe. Ríanse todos, aunque sea un mal chiste. A ver, Karen, pon la mano. Nelly, te estoy oyendo. Ya va a bailar el pollo. Yo me estoy riendo. Esta era una vez. Ustedes han oído el cuento de la tortuga. De la tortuga. Están los animales reunidos en el bosque, ¿ves? Porque era tiempo de seca. Pero que nadie quería ir al río porque, ¿ves? Estaban los cocodrilos y habían cazadores. Y están reunidos ahí y el león, como saben, el rey de la selva, mandando, oye, vamos a mandar a la jirafa. No, el mono, no, la jirafa no, porque tiene el cuello largo y se le cae el cubo. Pues vamos a mandar al mono, ¿no? Porque se guinda las matas y llega sin agua. Dice uno, oye, vamos a mandar entonces a la jicotea. Se la jicotea, oye, que yo soy lenta, yo me demoro mucho. Dice, no, tú eres la que va a ir. Y entonces se la jicotea, está bien, yo voy. Y va a la jicotea. Y pasa media hora y la gente, oye, los animales, la jicotea no llegan. Y pasa una hora y se empiezan a incomodar y a hablar ya mal de la jicotea. Que la jicotea no teníamos que haberla mandado porque es lenta, porque esto, que el otro. Y la jicotea dice, oye, si siguen hablando mal de mí no voy a ir a ningún lado. ¿Por qué no hacemos de allá para acá? Otro. Julito empieza diciendo una vez y luego otro. Pero Carlos, ¿por qué no hacemos eso? Uno empieza un cuento y otro sigue y otro sigue. No, que se empiece en fila. ¿Qué calor? Empieza Leila. No, yo no sé qué. Este es Beliani y este es Ella se para atrás, mira, me derrito. Escuchen, vamos a hacer un cuento todos juntos, desde allá para acá. Mariana, tú empiezas diciendo habla una vez, luego sigue Julito diciendo una historia, ejemplo, un perro y el otro la sigue. Sí. Ay, machicharro. Yo también, me estaba gustando el padre. ¿Quién quiere comer chialeta? ¿En serio? ¿En serio? Mira que se me va a asustar a mí. Ay, tú tiras los números. Ya quiere comer pejo, vamos. Mira, el bichito ese no hace falta comer. Claro, suéltenlo, por favor. Lo van a matar. Suéltenlo. No. Está quemado. Ey, vamos a escuchar un cuento por acá. Ricardo, un cuento, vamos. Sí, mira, tiene imita voces, así que vamos a escucharlo para ver, bueno, cómo lo decimos. Usted me dice lo de las voces porque yo sí. Escuchen. A ver, este es un conejito que llega un día a una ferretería. ¿Sabes lo que es una ferretería, no? Sí, ya no hay, pero sabemos. Sabemos. Ya. Llega a la ferretería y le dice al dueño, ¿buenas? Dice el dueño, ¿buenas? Dice, ¿tiene quesito? Dice, no, aquí no vendemos quesito. Ah, gracias. Se va el conejito. Al cabo de una hora, vuelve el conejo de nuevo y le pregunta al dueño, ¿buenas? Dice el dueño, ¿buenas? ¿Tiene quesito? No tengo quesito, aquí no vendemos quesito. Segunda, gracias. Se va el conejo. La tercera, vuelve el conejo otra vez a molestar al hombre. ¿Buenas? Buenas. ¿Tienes quesito? No tengo quesito. Y si me vuelves a preguntar si tengo quesito, voy a coger el martillo ese que está ahí y 2 clavos y te voy a clavar las orejas en la pared. ¿Entendiste? Ah, sí. Gracias. Se va el conejo. A la media hora vuelve el conejo.
Buenas. Buenas. ¿Tiene el martillo? No. ¿Tiene clavos? No. ¿Tiene quesito? Si no tienes nada de eso, te Después, dame chicle. ¿Cómo no tiene chicle? Yo sí lo voy a bailar el pollito. Si me lo vuelves a preguntar, te voy a meter con una pistola. ¿Tienes chicle? ¿Tienes pistola? No. Sí, me da chicle. ¿Tienes pistola? No. ¿Tienes chicle? Hay una carnicería y llama por teléfono y dice, ¿con quién? Dice, buenos días, dice, ¿tiene colita de puerco? Sí. ¿Tiene cabeza de puerco? Sí. ¿Tiene costilla de puerco? Sí. ¿Con quién hablo? Con el puerco. No se río. El castigo. Arriba. Menos se rió, yo lo vi. Que no te reíste. Vamos a cantar con ustedes por ahí mismo. El pollo, una alita. El pollo con una alita. El pollo son gallinas de No se se rió. Ustedes se ríen para la onda, muchachos. ¿Se ríen o se ríen? Sí. Ya, vamos, próximo. El próximo cuento. Yadira. I'm fine. Thank you. Este era el león. Todo el mundo conoce el león, el rey de la selva, ¿sabes? Que venía por el medio de la selva con su guapería, ¿no? Característica. Mete calor. Sí, estáis viendo. Entonces, venía el león por el medio de la selva con su característica habitual, ¿no? Su guapería. Y de pronto mete la pata en un matorral. ¿Quién fue? Bueno, nadie contestó. Dice, a partir de hoy el animal que se caga en mi camino me lo voy a comer. Al otro día vuelve el león otra vez por el mismo camino, con su guapería. Mete la pata en un matorral. ¿Quién fue? Y empieza a mirar y de pronto ve atrás de una mata un conejito todo embarrado así de caca. El pobre que no sabía qué hacerse. ¡Ah, conejo, fuiste tú! ¡Ven acá que te voy a comer! Y dice, espérate un momento, león. Antes que tú me comas, déjame defenderme. Yo estaba tranquilito aquí atrás de una mata comiéndome una zanahoria. Viene la zorra, se para en el matorral y empieza a hacer caca. Terminó la zorra con toda la diarrea que hay y me dijo, conejo, dice que, ¿tú sueltas pelusa? No. Eso no. Para la hoguera. El pollo con una alita. El pollo con dos alitas. El pollo con la patica. El pollo con las dos paticas. El pollo la colita. El pollo con la cabeza. El pollo. El pollo más rico te queda. Mi abrigo estaba más frío que Ay, Diosnita, ay, me. Stopping one, two. Where are you? And I still in my heart. Hoy puedo llegar otra
llama. Mis penas Jesús se llevó. Mis penas Jesús se llevó. Pensar en morir no hay razón. Yo tengo a Cristo en mi corazón. No. Déjame verte. El aguacate, el mango sí, pero el coco no. Lunes yo recibí perdón. Martes lloré, lloré, lloré. Miércoles sin amores. Jueves comencé a orar. Viernes la Biblia a estudiar. Sábado el cielo se abrió. Yo tengo a Cristo en mi corazón. Hoy puedo vivir otra vez. Hoy puedo reír otra vez. Hoy puedo amar otra vez. Yo tengo a Cristo en mi corazón. Tristeza Jesús se llevó. Mis penas Jesús se mudó. Pensar en morir no es razón. Yo tengo a Cristo en mi corazón. Si la firma los padres no la conocen. Vamos, párate. Sabi, corre tú. Ay. Vamos, párense. La fogata es para eso y se acaba. Vengan, miren. Vamos a tirar suerte a ver quién se queda para jugar escondido. ¡Vamos! ¡Ey! A ver. Yo no sé. Miren. Lo mismo que pongo el pito sigue al revés, no sé cómo. Democracia, levanta la mano. Un representante. Yo. Y el que quiere jugar toca un representante. ¿Qué pasó? Nosotros, junto con Bueno, el que quiere jugar. Bueno, ahora pide la pelota. Esto es un encuentro épico. Piedra, piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Me quedo